Basray! Right! Yay! Akurubi! Sa! Two! Go! Look! Sit! At! Good! Two! Hedgeru! Amen! Yay! Basray! Right! Yay! Left second! Yamen! Bakarati kabanje. Imyitozo ari meze neza. Tiza z'uyu munsi turazishoje mube muriragisa. Naha mukanya naye ngiye kuba niyitaho ndaje mukanya ariko mube muri kumwe ndaje dukomeze. Sibyo? Hari icyo nshaka kubabwira, sibyo? Mwe muganira nk'abakaratika musubiramo ibyo mwize ntacyo. Tujye gufata za boro man. Banguke matokara. Apishagu man, ibyo bintu byanyu narabibonye nibyo bibashuka. Akira man uriya n'umudabagizi. Tora ku cyuma wawe. Wapi bana ibi ngibi nibyo byatumye nkubitwa ejo bundi man. Mubyibore. Correct ibyo nibyo bibashuka. Man mujye mushira ubwoba man. Mwaye mwanyweye igike ya mwana. Ubwenge bwanyu bucurama. We bandi nagafara ufite se? Ndagafite man. Gafari ko karahari. Akazanyira. Aywan. Atawumva umusaza. Asuza ku rutema. Zana ku mugongo w'ingona. Fata ku mugongo w'ingona sawa umva ukuntu bimeze. Akira man ku mugongo w'ingona man. Itabi nimwere wenda kurwana bwo turabafasha kitabi wapi. Akira man bandi. Gafari man. Umva saba ahubwo. Muzijye kubita bari abasense. Ya kurwana aho tugende ariko itabi rya ni muri byibare. Wana ari kitabi wapi. Mwahe. Sawa. Ari. Haramura dutengushye man mwanze gufata ku iburi ngo tujye kubita bari abana mufate no kuri ngubu. Urase mu dutengushye ko Ako mwana ibintu mama dushikamo nago mama ubona ko mwe bwari bibi. Igihe bahere batugira inama nago mubona ko bira bibure n'ibyo byangufu mama mudukangisha ari bibi. Mwari nubwo mwanze gufata kuri buri tire mudufashe kurwana basi. Ari twebwe tuye tubafashe kurwana ariko kuri bure wapi man bure zirica. Okay narebi mwana mu biduhari. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves feeling wese afata ko wa. Wese akana kema. We, uradusakisha. We. Harya ngo mwigize ibiki? Umwaduhera madu. We mwigize ibiki? Hano habaye ikiwani babishe bongeye banywa itabi mwongesha kanze tubonana
mwigireho sha bapeti banjye mwigire mbona n'aba batizi numva mufite imbaraga n'ubu muracyashaka kurwanya muzongera sha ntabwo nzongera mani ntabwo ubonye ibintu badukoreye mani. ubundi kuki bariya abana batamenya ko ibiyobyabwenge ari bibi? Mani sinababujije ngo mureke tureke ibintu byo kwiyenza n'ibintu byo mu Rwanda. None reba umugongo wanjye barawuvunnye. ibiyobyabwenge ni bibi cyane, Birica mani. ibitabi biba byarabishe kandi binatera n'ibihaha. Kanseri z'ibihaha buriya ntabwo babizi ko zica. ubundi kubera iki batabyumva koko? Njye ntabwo nasubira mu biyobyabwenge niyo wagira ute, niyo wananyica. Rega n'urugomo ntabwo aba ari rwiza ngo baradushutse ngo dukore urugomo mbababuza ngo mureke tubyihore. None reba mani nese ko mvunitse umugongo ubu ngubu ninde ujya bahora kumvuza? bakubitisha umuntu ubu naramugaye, ubundi kubera iki batabona ko ari bibi? Mani ibi ntabwo ari byo bikwiye gusubirwamo mani. bakarati kabanje mumeze neza se? ariko harimo abarimo kundwanya. kuki muri kundwanya koko? murongera mugasubira mu biyobyabwenge narabibabujije. umukarati kanyawe arangwa n'iki? arangwa n'iki? mubona muyifite? kuki muba mundwanya koko? mwaretse ibiyobyabwenge. nizere ko noneho mutazongera kubinywa. ariko ntabwo muzongera kubinywa, ntabwo muzongera. bakuru banyu mubona ibintu barimo. nimba turi imbaraga z'igihugu tugomba guhuza iki? imbaraga tukubaka igihugu cyacu. tuzacyubaka twishora mu ngeso mbi, mu biyobyabwenge. ibintu by'ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza. mureke ibiyobyabwenge, sibyo? muba bakaratika ba nyabo, mugire bagenzi banyu inama, yaba ari aho mutuye, yaba ari mu kagari kanyu, yaba ari no mu murenge wanyu, ndetse no mu gihugu cyose. byangiza igihugu. iyo wagiye mu biyobyabwenge uriba, ukica, ugakora ibibi. mu kanya ni ukugira inama bagenzi bacu, ni abavandimwe, n'urubyiruko rw'u Rwanda. tugahuza imbaraga, tukareka ibiyobyabwenge, ntitugumye kubyishoramo. tugiye kuba intangarugero aho dutuye ndetse no mu kagari ka Mugina, sibyo? tugiye kugira inama urundi rubyiruko rwo mu kagari ka Mugina, narwo turwigishe kuba rwareka ibiyobyabwenge. n'aba baje ari ibirara babinywa, nizere ko byarangiye. murabona hari imbaraga zo kurwanya mufite, hari imbaraga zo kurwanya mufite, mutazongera. hola. Ndayisaba Theogene kuri YouTube channel Mugina Sport. turagushimira we wakanze subscribe nawe utarayikora kandaho.